Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Toko Herbatum. Saya dengan Febrian, dan video kali ini kita akan membahas tentang saya pribadi. Kalau saya lagi nggak fit, kayak sekarang lagi ngerasa agak pilek, terus belum sampai batuk-batuk, tapi udah mulai ngerasa nggak enak di tenggorokan, atau udah mulai gejala-gejala flu dan batuk. Nah, biasanya saya selalu sedia ini Habat Salmon Life, atau kalau nggak ada Habat Sauda minyak yang murni. Nah, biasanya saya minum ini bisa sampai 5 butir sekali minum. Nah, itu diminum bisa sebelum makan atau sudah makan. Dan juga ini kadang ini dikunyah aja, jadi nggak ditelan, atau kadang juga ditelan sama kapsul-kapsulnya. Nah, terus ditemenin juga sama segelas madu. Ini biasanya madu 2 atau 3 sendok, atau sesuai kebutuhan, sesuai keinginan. Nah, ini diminum pagi, siang, malam, atau bahkan mungkin lebih, tergantung parahnya penyakit. Tapi kalau cuma pilek-pilek ringan atau batuk-batuk ringan, biasanya 3 kali 5 ini cukup. Dalam 1 atau 2 hari insya Allah udah cukup mereda. Bahkan kebanyakan kasusnya kalau cuma yang ringan 1 hari itu mereda, artinya besoknya udah mendingan biasanya, biidznillah ta'ala. Dan tetap bertawakal kepada Allah untuk kesembuhan yang kita harapkan, bukan kepada herbal ini semata, walaupun secara ilmiah dan secara syar'i dianjurkan, tapi kita tetap bergantung dan bertawakal kepada Allah untuk hasilnya. Oke, ini dia madunya. Ini madu Habbatus Sauda yang biasa saya konsumsi pribadi untuk menjaga kesehatan atau untuk terapi penyakit-penyakit yang biasa saya alami. Nah, ini cukup diambil beberapa sendok makan, atau kadang sesuai kebutuhan aja disesuaikan. Kemudian dicampur ke dalam air hangat, jangan panas ya, karena kandungan madunya nanti rusak. Ke dalam air hangat, lalu diaduk, kemudian setelah itu diminum hangat-hangat. Dan ini nggak harus merek ini, karena ada beberapa merek madu Habbatus Sauda yang ada di Indonesia, dan ini salah satunya aja. Nah, jika ada yang ingin ditanyakan, kamu bisa langsung komen sekarang juga. Dan jika video ini bermanfaat, kamu bisa langsung klik share, like, subscribe, atau dengan cara apapun yang kamu suka untuk membagikan video ini. Oke, sekian yang bisa dibahas di video kali ini. Semoga bermanfaat buat para penonton. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dan kami dari Toko Herbatum mendoakan supaya para penonton senantiasa diiringi keselamatan, kasih sayang, dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.